Po itu bukan huruf hamas, jadi tidak boleh dibaca siroti, tui, tidak boleh mengalir nafas. Ya, siroti, to, tui, tu, tidak boleh to, tui, tu, itu tidak boleh. Karena huruf to itu huruf tebal, maka mesti liquwatin i'timad ala makhrajihi. Dia mesti kuat ditekan dulu ke makhrajnya, ujung lidah ke usul. Tekan dia, baru bunyikan. To, to, to. Jadi tidak boleh lemah. Kalau lemah, dia akan menjadi to. Nah, itu dia. To, tui. Jadi bukan to. To, siratui. Nah, tidak. Kasihan nanti yang di depannya. Tui.